I've ever met. The man I am today is because of her constant effort and guidance that she invested in me. Even though my ego suffers to admit it, and so there's peace in the house, because I must be right after all, African man, you know. She's usually right. Our Nollywood actress Mary Njoku and her husband do their 10 years anniversary and renewal of vow. Omo. Na this kind tori wey we want to dey hear, we don tire to dey hear say marriage sour today, e start today, e sour. So today being 12th of August, Mary Njoku and her lovely husband with her lovely children dey go do vow renewal and their 10 years anniversary. As una dey see am, na the son na im dey hold mama, dey carry am dey go altar. Their two daughters na dem dey front. Those days we go say na flower girl, na flower girl dey be now. Na so the husband stand like this dey wait for them make they landing. So na so e take be. I say make I come share this thing with una. As una know, for this channel na all the gist we dey share. I wan say a very big thank you o to my returning subscriber. Una good evening. I hope say una dey well o. And to my new subscribers, una welcome. And to people who have not subscribed, abeg make una hit that subscribe button. Na free of charge. Make you touch am, make you subscribe and on your notification bell so that anytime wey I post video, una go be the first to come watch. So una see where they dey exchange vow as the video dey start. Na so the husband come dey talk. In fact, e get to the point wey e no fit talk again. Na so im begin dey cry because the love, the thing, the experience wey two of them don share for 10 years, e reach. I dey tell una, e reach because marriage no dey easy. Yes, so marriage no dey easy. So if you find person wey really understand you, wey una understand una sef, e good o, make una dey together. This thing, na beautiful thing. Na everybody dey shout online, "Oh, I go love, I go love, I go love." Ah, e sweet me for body o to see them like this. E sweet me, totori my heart. At least as we dey see this kind thing, and some people wey dey fear for marriage dey see this kind thing, they go know say no be all marriage dey the same. No be say marriage dey perfect o, because if you watch where the husband dey read this thing, e be like say I go leave am at some point, make una watch that part when im dey read the vow wey im write for the wife. At some point, e start to dey cry, come dey talk say for the past 10 years, over the past 10 years. Na so our brother burst out cry o, begin dey cry because e no dey easy. They don get their fair share of the whole thing, both the ups and downs, both the time wey they go do their argument, obviously, because people dey argue. But the thing be say, as una dey argue, you go argue respectfully. Yes, so e good. You go make your point respectfully. You no go dey make your point dey there dey gbas gbos too much, because this person na person wey you go live with. No be after everything, then una no go talk to each other again because of the things wey you don talk, wey person no even know how e wan start to dey forgive or to dey manage am. So e no dey easy. E no dey easy, but if we dey see things like this, e dey give courage, go dey make people dey think say, at least these people, their own, they are working it out. As these people dey work their own out, e good. E good o. People go say, make you look your family, make you dey look your parents, their marriage and all that. No be everybody parents marriage good. And no be everybody, if we are all telling ourselves the truth, No be everybody marriage, parents marriage, you go wish say make your own marriage be like your parents own. Make we dey tell ourselves the truth. While some people too, you go wan make your own be like your parents own because of the way e dey. So as e take be, at the same time, we go know say the generation of your parents and the one wey dey now dey different. And that time, your parents dem, they no dey do lele. Even if they dey do lele, e no dey like now. That time, your parents, they no dey do gay. Even if they dey do, e no dey like now. E no rampant that time. So things don change now. So when you see people for this generation now, wey their marriage dey work out, wey things dey go well for them in their marriage, wey dey, you know, encourage people, dey do things wey go make you know say, ah, marriage sweet o, marriage good o, ah, you go enjoy to dey see am. So e get somebody wey comment for my comment section wey talk say she dey fear for marriage. At least, sister, come look this one. Come look this one now, make e give us hope. Make e use our whole body know say e get some wey their own sweet, and e get some wey their own dey work. So make I allow una, make una listen to the vow. I go still come back. I've ever met. The man I am today is because of her constant effort and guidance that she invested in me. Even though my ego suffers to admit it, and so there's peace in the house, because I must be right after all, African man, you know. She's usually right. In her strength, I take for granted that she too needs my guidance and my support. Over the last 10 years, over the last 10 years, over the last 10, come on, baby. You got it. It's making me. Let's go. Sorry, I can't finish this. Yeah. Try, try. Oh. Okay. So as the husband, tears no gree am make him talk wetin he wan talk over the last 10 years, over the last 10 years. Una know na, na him people full for comment section that shout, "Oh, oh, yeah, oh, I go love. Ah, Yul Edochie, come and see o, come and see your people, come and see your mates." People just dey comment plenty, plenty. People say na like this we want to dey celebrate, we no want any Yul Edochie. People come dey plenty talk. Na so this matter now dey drag you put inside. Anything wey dey talk now, your name must enter. Na I come see one comment. Na one of our brother come out come talk say, ah, say even 2Baba, even 2Baba bin cry like this. Help people o, abeg, we want to dey see this kind thing. We no want to dey see bad bad one, bad bad news don too much. We want to dey see good good news now. As e dey like this now, like this we want to dey see am. Na him talk say, ah, 2Baba too bin cry like this. Na him person come out come tell am say, abeg, allow us to enjoy first before you talk about Papa Abraham. My people, my people, I say, which one be Baba Abraham again o? Wahala. Which one be Baba Abraham? Eh? Abeg o, make we enjoy this moment, eh? Because we no dey see am every day. Eh, too many divorce don too much for this our country. Scatter scatter marriage don too much. Even those wey dey talk say make Mercy Aigbe no happen to them, make Judy no happen to them. I tire, una rest, eh? This one we dey celebrate with them o. Na this kind thing we want to dey see. At least e dey make person heart go dey totori, you understand? E good o, e good, my brother. Una do well, eh? And we wish una well. Our sister Mary, We wish you well, eh? Congratulations. So may the love continue dey grow between una. Everything just dey made dey go like this. Na wetin I say make I come share give una. And if you know say you enjoy this story and you never subscribe, abeg hit the subscribe button, eh, when we dey go forward. And turn on your notification bell o, so that anytime wey I post, you go come watch. And drop your comments on the comment section, and don't forget to give my video a thumbs up. Una bye bye.